Къыщокӏур бгыщхьэм лъагэу бжьамийр, мэзышхуэм ещӏ джэрпэджэж. Къуршыщхьэм уэсыр щызэрыгъэкӏийм, а макъым къегъэщэбэж. Нарт пшыналъэу Къэбэрдей макъамэр си пэуей. Сэлам гуапэ псоми фызох. Сэ Уэрдэжхьэ сащыщщ, си цӏэр Сэлимщ. Тэрч районым хыхьэ Астэмрей къуажэ дэт Къэрэщей Хьэжумар и цӏэ зезыхьэ курыт еджапӏэм ещанэ классым сыщоджэ. Си егъэджакӏуэр Шэджыхьэщӏэхэ Ленэщ. Утыкум къыздихьащ си анэ Дианэрэ си шыпхъу Дисанэрэ. Сэ фи пащхьэм ислъхьэну сыхуейщ адыгэ нарт эпосым щыщ Лъэпщрэ Уэрсэрыжьрэ жыхуиӏэ едзыгъуэр. Лъэпщрэ Уэрсэрыжьрэ. Нартхэм я мэшыр мэбагъуэ, нартхэр гъубжэншэу зэхэсщ, нартхэ мэшхьэкӏуэ мэшбэвыр хыжыжу губгъуэм йокӏуадэ. Мэш зэрахыну и теплъэр сыт ямыщӏами къахуэщӏэкъым, нартхэр мэхасэ е зэхэтщ, Лъэпщ я пащхьэм къыщытщ. Лӏыжьхэр чэнджэщкӏэ зэхохьэ, щӏалэхэр зэгуоуэ зэдауэщ, дауэ ямыщӏэми къахуэщӏэкъым мэш къыхрахыну ӏэмал. Псори зэхэплъэжь зэплъыжи, жиӏащ зыгуэрым. Мы къуажэм дэс псом нэхъыжьу яхэтыр ди Уэрсэрыжьщ, фыкъеджэ. Гуп зэрохьэжьэ зэпеуэу, Уэрсэрыжь цӏыкӏур къашэну, къэмыкӏуэфыгуэм къахьыну. Уэрсэрыжь цӏыкӏур пэщащэу, дыгъапӏэм щабэу кӏэрысти, Сынэкӏуэфынукъым, щыжиӏэм, ӏэплӏэкӏэ пхъэхьым тралъхьэри, нартхэр щыхасэм къахьащ. Нартхэм я унэ кумбылъэт. Лъэм щытеувэм фыз кхъахэр нартхэ я унэм щӏоджалэ. Нартхэ я унэ сыныщӏоджагуэри. Уэрсэр фызыжьым щыжиӏэм, щӏалэхэр къыпэӏуэжащ. Ущӏэджагуэкъым, ущӏэджалэщ. Щӏалэхэм жаӏар гущӏыхьэ, Уэрсэрыжь щохъури мэгубжь, зафӏегъэгусэри йожьэж. Лӏыжьхэр нарт щӏалэхэм хуогубжьри, зумыгъэгусэ, жраӏэ, дызыщымыгъуазэкӏэ дыноупщӏынущ, къэгъазэ Уэрсэрыжь дыщэ. Ди мэшыр губгъуэм щохыжыр, къызэрытхынур дымыщӏэ, апхуэдэу нарт лӏыжьхэм щыжаӏэм, Сэ фэ фи гъубжэр си лажьэ, сыжьыщхьэмыгъуэщ, жьы сыхъупащ. Жиӏэри гъуэгум техьэжщ, абдеж мыхъумэ гъубжэцӏэр нартхэм яцӏыхууэ щытакъым. Ар щхьэхуэпсалъэщ ӏуэрвэрщ, къыджимыӏари щыкӏуэжкӏэ и щхьэм хужиӏэурэ кӏуэжынущ. Фыкӏэлъыкӏуатэ, фыкӏэлъыдаӏуэ, къажриӏащ нарт хасэм Лъэпщ. Лъэпщ апхуэдэу къыщыжиӏэм, Уэрсэрыжьым кӏэлъежьахэщ, нэхъ жыджэрхэу щӏалэ тӏущ. Уэрсэрыжьыр зыдэкӏуэжым гъумэтӏымэу щхьэм хуэпсалъэрт. Слӏожь абы гугъуехьу хэлъыр, адакъэкӏэу къэбгъэшрэ, пхъэшыкъу тӏэкӏу фӏэбукӏэрэ, къэсщӏрыдзэ хуэдэу дупкӏыкӏмэ, гъубжэ жыхуаӏэр аракъэ? Ар зэрызэхахыу щӏалэхэр къокӏуэж, зэхаха псори Лъэпщ хуаӏуэтэж. Лъэпщ щызэхихым а ӏуэхум щӏалэхэм хуищӏащ унафэ, ӏэплӏэкӏэ фхьыжи дыгъапӏэм, ди Уэрсэрыжьыр вгъэтӏыс, дыгъэпсым хэсу куэдрэ ирепсэу. Сэ кӏыщым сыкӏуэнщи гъубжэ фхуэсщӏынщ, жиӏэри, Лъэпщ кӏуэщ и кӏыщым, гъубжэр адакъэкӏэу къигъэшщ, къэсщӏрыдзэ хуэдэу дипкӏыкӏщ, пхъэшыкъу тӏэкӏу фӏиукӏэжри, нартхэм ар я гъубжэу я мэшбэвыр къахыжащ. Гъуджэныр япэ къежьа ӏэщӏагъэщ. Лъэпщ гъуджэхэм я тепщэщ, я щхьэщ, лэжьакӏуэщ, губзыгъэщ. Япэ дыдэу уадэ, ӏэдэ, гъубжэ, сыдж, джатэ, шабзэ нартхэм хуэзыщӏар Лъэпщщ. Лъэпкъым и хъугъуэфӏыгъуэ нэхъ лъапӏэ дыдэхэм ящыщщ нарт эпосыр. Ар иджырей щӏэблэм зэрыгушхуэн, зэрыгушхуэ хъун, гъуни нэзи зимыӏэ хэхъуапӏэщ. Нарт пшыналъэу Къэбэрдей макъамэр си пэуей. Къихьэт утыкум ди Сэтэней, дыкъыздэгъафэт уей. Нарт хасэм хуэдэу зыбгъазэм уей, ди шыкӏэпшынэр мэзо. Адыгэ пшынэр бжьамийри уей, пхъэцӏычри далъэу дожьу. Пасэрей пшынэр шэщӏ игъэзу, уи шыкӏэ налъэр укъуэдий. Ей, шыкӏэпшынэ къэсащ чэзур, пшынэбзэр гъэпсалъэт уей. Нарт пшыналъэу къэб.